Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir murobbi ókkol bála asó buli gorí. Hóbor hóbori tulódde, báiyain de, oinno oinno zubanor hóbor ore buzái dódde mastor báiyaindor benda cúkuriya, koumor fiki zikir loi ere hotábattara hoiyé de murobbi ókkoloró benda cúkuriya adai gorí. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Yar baade ere kissú kissú hóbor hóbori fúnile de asé no mati no fari, ruwa fúnor juwab hámaká diya fore. Furafuri di no failleyó koume kom se kom buzí fare de, mani forok gorí fare de, halal de haram, jaiz de najaiz, bála de bura. Inore forok gorí dibolla buli tura mura mata fore, ebbe no matiyó no farir. Te hono attack goittó saidde no, hono attack gorí de no, itarar hotá in de asé, koumore zana zaibar do, manúic ine hás gorí dhoilla bodhoilla plan ókkol loi, elomdar ókkol ola. Itara de asé English ottú kissú, Burmese ottú kissú, Mog ottú kissú, Arobi kissú, Urdu kissú, ene word ókkol hoiyóre maincóre de asé zehénore foila cúru lari di féle itara. E koume en buzé fán, añára beci uggwá koumor uggwá ala dorojar uggwá siyasotdar, ala dorojar uggwá mani buzóiya, zanoiya. Añára Europe, Amerikat táki de manúic, añárar uttú Rohingyar ar honókiye buzóiya nái. Añára ziyán hoi yián correct, koume buzíbo. Kiyólla añára elomdar beci. Etolla dhoilla bodhoilla zubanor word ókkol hoibo itara. Te itarar asól moksod óilde ki zano né báiyain? Endilla koumore de asé bula baikká di, koumore de asé confuse or maze félai di, itara nuiya nuiya plan ókkol gorí, itarar fet falon. Koumore adá tu tobah de borbad gorí don. Dehór onora inan ende banai hoi de no. Itara ze tarík loti hotá in cúru goijjé, ze tarík loti koumor activity gorer hór. Dhoilla bodhoilla tonzim ókkol tuille hór. In tonzim ine bekkúne nizor koumore tobah de borbad goijjé de. Mog Borma gorí baade yó, tura mura bakeri de ine, hínore, ei Rohingya inore, ine tonzim tuli de ine, Arkanor zominor maze hondilla goijjé, onora yar bútore mon rakha lagso. Dahait ARSO, dahait ARSO re tuli diyóre de asé Rohingyare de agerette zaiyóre sahara de fán gorí mozulumore. Tara nize bade dahaiti goríyore de asé, dahaiti goijjé, ira asé gorí mon moton eliyóre tara baddo dina de somoi aiyé goi, ore Rohingya ginore dóri hótom gorí félai. Buijjó né? Te in hono dehá diya no fore, onora bekkúne dehór. Te in Amerika, Europe ot ore ore kursir maze boite aiyóre, ere hono itarare dam de de no. Europe, Amerikar maze inore zutar dam de no de. Itara to hono business nai ere. Itara sirif Rohingyare besa kina goron. Buijjó né? Kiyólla business ine re héçe sole duwa. Europe, Amerika, Australia, ore ore sole duwa. Rohingya besa kina. Hotá buijjó né? Itara bekkún zane. Te aijja ahér taiyar ibe ki hoó só. Hon uggwá tonzim bole banai de ho bosór ki hoilo? Namot asé itara beci zane, noiya gorí de to. Tóile hóde eto bosór aiyó ibar maze bekkúne join ó. Óura gada. Arkanor zominor maze ze morotfua aijja 6-7 bosór bani duggún zalemor bútore Allaye hefazot goredde.